Peb cov teb muaj cov no los loj loj noj noj. Tus no tus no tib tug tab sis muab pov pem. Es cov no yog cia niam? Mab los tsis yog raccoon os. Ib tug zuj sav. Muaj cov no los noj teb ntag los niam? Peb ua teb twb muaj cov no los noj noj, cov niag no cov es tsis tau na. Txhob cev tes. Nws khawb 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 no. Es ob lub pob kws koj muab tso ne. Loj tiag. Cov no noj pob kws, cov no nws los es, nim no zoo li nws noj qoob loo ces koj tsis cuab ces nws thiaj los li. Es noj tsis tau los de. Hais tias cov mab no, no dab tsi kab nyiam nyiam noj heev, saib Moos puas noj na hu rau Moos. Moos twb noj vas khoom na, mab qab tshaj vas khoom na. Qab tshaj mab, qab tshaj khoom, hu vas khoom. Hu rau Moos na. Moos twb noj vas khoom na, hnub ib tug cuab tau ib tug loj loj no. Tiam sis tus hnub tsis zoo nkauj tus no. Cuab, muab lawm no. Cov no twb tsis yog tsiaj noj. Ceeb tias yog nej cuab tus no muab rau kab, kab nyiam noj heev. Kab, kab tus me, kuv ntshai kab ces kuv tsis pais ntaiv pob kws, cia kuv niam pais. Qhov cov kab no twb tsis tom yus, tab sis xyov cas ntshai thiab thiab niag kab ntsuab. Qhov los xyov yog zog tab sis tsis tau pab kuv niam nkawd de, kuv tsuas de cov niag lws ntev, lws ntev hauv no thiab de cov niag lws iab thiab lws noj nyoos thiab li ntawd xwb. Ho de taum ces kuv tsis pais de, ntshai li. Cov niag kab ua dog. Ab tsi, thaij koj li ua daddy los? Cas tsis mus de os? Cas koj hais lus ntau luaj? Cas koj hais lus, koj hais lus luaj? Laus thaij koj. Es tuaj ntais pob kws. Ntshai kab ces tsis ntais, cia thaij duab xwb. Twb ntsia ne. Twb ntsia tod mas koj ntsia mas xyoo mas. Tus ntxhais ntawd twb hais lus Hmoob. Yog me nyuam Hmoob Meskas tab sis pheej hais lus Hmoob heev. Iu, koj ua tsi? Koj txhob ntswg os. Yam, koj nyob tom daddy koj pheej ib kab ub, koj tsis nyob tom niam laus no. Ntawd koj niag kawm muab. Koj muaj dab tsi no niam? Ua cas? Ua cas kuv tsis paub tias lub twg lub siav lub twg tsis siav ne? Lub twg tuag ntxhuav. Yog kom kuv ntais ces kuv ntxi txog lub. Es lub no ne, lub no twb tuag tuag mas. No, lub no tsis tau tuag, tseem liab liab ne. Tuag ntxhuav cov no lawm. Tej no twb laus. Es cas koj tsis ntais ntais? Ntais los twb noj tsis laib. Es laus ntag. Kuv twb lam ntais tso pov tseg cov no. Saib yog ntawd. Ces zoo yam de yam koj xav. Tsis zoo los. Ces kuv thaij no rau peb saib xwb, ib me pliag mam rov qab thaij dua no, ok. Ces sib ntsib dua na.